Bien, pues hemos quitado 3 tornillos, esos 2 que veis ahí, y este tercero que vemos aquí. Vale, eso nos va a permitir quitar esta pieza. Que tendremos que enderezar. Bien, esta pieza lateral se quita haciendo aquí con la uña presión hacia abajo y levantándola. Quitados estos 2 tornillos, ese y ese de ahí. Son todos del mismo tipo. Lo siguiente que vamos a hacer va a ser quitar estos 2 de aquí. Y ahora lo que tenemos que sacar es un tercero que hay aquí. Bien, esta pieza, que era la puertecita de la conexión, bueno, del puerto HDMI, y que va aquí, pues ha saltado, ¿vale? Al intentar separar la carcasa trasera. Bien, pues esta es la carcasa que hemos conseguido ya separar. Y esta es la cámara. Bien, de la siguiente manera. Empujamos la placa desde abajo. Y sale liberada. Ahí aparece la faja que controla la placa. Y ya está. Que simplemente sacamos. Esta es la pantalla con su faja. Plax, a la fuerza. Esta es la faja de la pantalla y hemos quitado la rueda de selección y su placa de esa faja de ahí. Entonces ahora lo que vamos a hacer es retirar ese tornillito de ahí. Bien, este es el siguiente tornillito que nos va a liberar la placa, esta de metal que tenemos detrás, en la parte de atrás de la cámara, y que parece ser que es la siguiente estructura a quitar ahora mismo. Ya hemos quitado el tornillito este, de ahí. Bien, pues a ver si podemos extraer la placa.
Genial. Hemos quitado la estructura. Bien, esa persianita que hay aquí en el centro, de color negro, libera la placa. A ver si somos capaces. Vale, pues ahora. Para seguir liberando la placa vamos a quitar este tornillito de color cobre que hay aquí, encima del soporte del trípode. Iremos liberando poco a poco toda esta zona. Vale, hay una pestañita negra. Simplemente hace tope de ese lado. Para que cuando quitemos todas estas fajas, ya hemos quitado este tornillo de aquí de color cobre, ahí en el centro, más este del otro lado de aquí, de color negro. Como veis, esa pequeña lengüetita que tiene el soporte del flash va entre la placa, esa azul que está ahí arriba, el enchufe, el puerto HDMI es este que está ahí a la derecha del soporte del flash, y hay una plaquita metálica debajo, ahí, y veis que la lengüetita esa va entre la placa de arriba, la lengüetita del soporte del trípode va entre la placa de arriba y esa lengüetita metálica que está ahí. Bien, se retira hacia atrás esta lámina y ya se puede liberar esa faja que debe ser del sensor. Lo que hemos hecho es ponerle un pedacito de plástico debajo de la pegatina, no la hemos quitado del todo porque no es necesario, y lo que hemos hecho es quitar la faja. Vale, pues hemos quitado esta faja de esa zapatita de ahí. Esta es la faja. Bien, a partir de aquí ha sido fácil porque por casualidad he descubierto de que el grupo óptico queda liberado. Entonces, toda esta pieza como veis se puede extraer. Esto es todo el grupo óptico. Fácil separar esta zapata de aquí, o esta faja de aquí, quiero decir, que es la faja del grupo óptico. Una de ellas. La principal era la de la pegatinita y esa es la secundaria. Bien, pues en la placa van aquí. Esa es la principal y esta es la secundaria. Dejando a un lado el grupo óptico, pues aquí tenemos debajo de esta placa esto que vemos aquí, eso es el compartimento de la tarjeta de memoria. Vale, y debajo tenemos el compartimento de la batería. Bien, esta faja de arriba, esta que se ve aquí, esa conecta lo que es la placa de la botonera de la parte superior de la cámara con esta placa madre. Y debajo hay otra faja esa que veis ahí, que es la faja de alimentación, porque esto de aquí es el compartimento de la batería. Es grueso y es fácil de quitar. Y después tenemos dos tornillos, este de aquí, que supongo que liberará la estructura de la botonera de arriba. Este es el hueco de uno. Y
toda esta parte superior y lo que es la caja con la placa, la caja de la batería, todo sale hacia atrás. Y ya queda lo que es la carcasa. Curiosidad, porque es que ya no vamos a seguir desmontando porque no es necesario. Esta es la parte inferior de la placa de la botonera. Es que tenéis su pilita, su batería. No vamos a quitar esas fajas de sus zapatas porque no tiene sentido. Esta es la botonera. Bien, vamos a quitar 6 tornillos estructurales, que es lo que parecen estructurales, ¿no? Que serían, vamos a ver. Este de aquí, 1. Este de aquí, 2. Este que está aquí escondido, 3. 4. 5. Y 6. El siguiente paso va a ser quitar ese tornillito que también parece estructural y que no me está dejando abrir la tapa. Bueno, pues por fin ya quitado el tornillito, hemos podido acceder al grupo óptico del interior y al sensor. Por primera vez, aquí tenemos el sensor. Tiene una lente delante y el sensor está detrás. Ahí está el sensor. Lógicamente todo esto está conectado por sus fajas aquí, que hacen de bisagra. Hay que tener mucho cuidado. Ahí. Y esto todo es el grupo óptico. Bien, la ruedecilla esta se extrae de su sitio sin ningún problema. Bien, pues aquí tenemos el sensor de la cámara y lo que parece el sistema de enfoque. Ahí está el sensor. Y la lente de enfoque, como un cristalino. Una auténtica pasada. A su sitio, porque antes ya me parecía que estaba levantado, que algo estaba mal. Y hemos conseguido lo que es esta zona de aquí. Ese enganche de ahí, meterlo en ese eje de acero que se ve. Es como una especie de mordaza de 2 piezas que se separan. Y no sé si fue a quitar la tapa o qué, pero esto estaba levantado. Y ahora ya está en su sitio. Ahora ya se mueve libremente, para arriba, para abajo y para un lado y para otro. Con el zoom extendido al completo. Y este es el hueco que queda con las lentes en la parte exterior. Si cogemos y las metemos hacia adentro, el zoom queda enrasado, se cierran las cortinillas y queda todo el grupo óptico metido. Si dejamos que se extienda, pues aquí está la unidad óptica ya lista para ser reinsertada. Perfectamente montada, cortinilla cerrada. Bien, pues lo que vamos a hacer ahora es en la carcasa principal donde la cámara se llevó el golpe, que es en el enganche del trípode, aquí. Bien, pues tenemos que corregir esa deformación. Bien, corregida la deformación. Seguimos con el montaje de la cámara ya. Acabamos de insertar en su sitio la botonera superior. Ha quedado perfecta.
Nos queda ya solamente atornillar la subestructura de la caja de la batería y ya empezar a conectar el grupo óptico y el flash. Hemos montado la parte superior, la botonera. Hemos conectado las fajas del grupo óptico. Vamos a conectar ahora la faja del flash y la faja de la botonera trasera. Conectada la faja del flash. Y finalmente colocada la pieza en su sitio. Corregida la deformación de la placa en esta zona y en esta también. Bien, pues nada, con la placa esta metálica, esta subestructura ya montada en su sitio, ya bien encajada ahí en la zona del trípode, parte lateral, ya con la pantalla con su faja metida en la zapata, igual con el control trasero. Pues nada, ya simplemente es montar la pantalla, montar esa plaquita. Pues cámara finalmente montada. Que veáis. Aquí en el enganche del trípode era donde había llevado el golpe principal, donde estaba toda la deformación y ya está reparado. Bueno, pues lo que vamos a hacer es, lógicamente, probarla. Bien, no es perfecta, pero bueno, para que veáis, la cámara es plenamente funcional. Pues lo he dicho, que si tenéis una cámara desahuciada por un golpe, no os lo penséis. Si os cuesta más la reparación que comprar la nueva, la desarmáis con paciencia, grabáis en vídeo para poder volver a armarla después, y este es el resultado.